Cześć ocalali, z tej strony Valencianistas z AppGalery. Jak zapewne zauważyliście, mamy nowe, zmodernizowane wydarzenie Przetrwają najsilniejsi. Więc dziś w krótkim wideo skupimy się na zmianach oraz powiem, co o tym wszystkim sądzę. Zatem usiądźcie, odprężcie się i jedziemy z tematem. Survival of the Fittest, bo tak brzmi oryginalna pełna nazwa tego wydarzenia. Od samego początku gry wyglądała tak samo i miała ten sam wygląd. Z biegiem czasu deweloperzy dodali nazwę Bloodsport, aczkolwiek niewiele to zmieniło odnośnie przebiegu całego wydarzenia. Dziś po prawie 3,5 roku nadciągnęła kolejna zmiana. Tutaj mam taką małą dygresję dla Was, bo jestem ciekawy, jaki najwyższy numer państwa ma wprowadzony ten event na nowych zasadach. Możecie napisać w komentarzu sam numer państwa, chcę skonfrontować czas, w jakim pojawiają się nowe rzeczy w starych państwach oraz w tych nowszych. Bo to, że State 106 należy do dziadków, to jakby nie podlega dyskusji. Wróćmy do samego wydarzenia. Na pierwszy rzut oka wszystko jest bardzo podobne, z tym, że doszły nam jakieś klucze. Ich nazwa to Klucz Nadziei. I jest to zdecydowanie bardzo fajny ukłon w stronę graczy, bo zdobywając klucze za osiąganie kolejnych kamieni milowych, a codziennie mamy ich 4, w zakładce nagrody możemy otworzyć skrzynki nadziei. To dodatkowe nagrody, oprócz tych, które zdobywamy osiągając kolejne poziomy punktowe, czyli tak zwane kamienie milowe. Nagrody też nie są w kij dmuchał. Swoją drogą ciekawe, jak ta fraza zostanie przetłumaczona na inne języki. Czyli jednym słowem nagrody w skrzynkach nadziei nie są głupie ani słabe. Idąc od najgorszych, mamy przyspieszenia badań, plazmę, pudełko z super doładowaniem, a w nim sprzęt bohaterów, schematy bohaterów, aluminium, klej, zestaw narzędzi naczelnika i schematy taktyczne naczelnika. Oprócz tego medale i czapki, czyli wpływ najemników, poradniki taktyczne, lekkie aluminium oraz lekkie włókno węglowe do naszych samolotów, jeżeli ktoś jeszcze, tak jak ja, nie skończył ich rozbudowy. To powiedzmy, że były te słabsze nagrody. Następnie mamy baterię do Behemota MK1 oraz zdecydowanie nagroda Premium. I może ją zdobyć każdy gracz, nawet free to play, jeśli ma dużo szczęścia, bo szansa na to jest równa 1%. Ale to zawsze więcej niż w niektórych wydarzeniach, gdzie gracz free to play ma równe 0% szans na wygranie skórki kwatery głównej, bo wydarzenie skupia się wyłącznie na zakupach pakietów. I jakby tego było mało, standardowe nagrody w wydarzeniu Przetrwają najsilniejsi za osiągnięcie odpowiedniej ilości odznak to fragmenty Wolfe. Akurat w moim przypadku, jeśli ktoś jest ze znacznie młodszego państwa i ma tam Nikolę, to proszę dajcie znać. A więc tym razem mamy aż 3 rodzaje nagród za zdobywanie codziennych punktów. To lepiej czy gorzej? Według mnie zdecydowanie lepiej wychodzi ten event i aż się chce punktować. No właśnie, ale jeżeli już jesteśmy przy omawianiu punktów, to tutaj trzeba troszeczkę przyhamować, bo punktów do zdobycia jest dużo, a punktacja za zużycie materiałów spadła na łeb na szyję. I trzeba zużyć zdecydowanie więcej niż wcześniej, żeby osiągnąć dany pułap punktowy. Niemniej jednak dodajmy uczciwie 2 do 2, że co prawda musimy zużyć więcej materiałów, ale nagrody również są lepsze. I tutaj w zależności od szczęścia mogą być tylko trochę lepsze, jeśli wylosujesz, nie wiem, same przyspieszenia badań, od zdecydowanie ogromnie lepsze, jeżeli trafi Ci się skórka kwatery głównej. No i jeszcze ostatnia kwestia dotycząca punktów, którą trzeba nadmienić. Codziennie będziemy mieli zadanie, które da nam więcej punktów. Dziś, w poniedziałek, są to kryształowe drzazgi. Dają 2 razy więcej punktów niż powinny. Następnie mamy zadania, które przynoszą regularną, zwykłą liczbę punktów. Dzisiaj jest to plazma i przyspieszenia treningu. Oraz, co też należy wspomnieć, będą zadania, które mogą przynieść tylko określoną maksymalną liczbę punktów. A całe zużycie materiałów ponad określony limit nie da nam zupełnie nic. Tak tutaj przyjrzyjcie się przyspieszeniom badań i konstrukcji. Z drugiej strony te limity są dosyć wysokie i spokojnie tymi zadaniami limitowanymi można wbić aż 3 poziom w codziennym wydarzeniu. To chyba nie tak straszne, prawda? A co Wy o tym myślicie? Podzielcie się opiniami w komentarzach. A może są tutaj przedstawiciele państw, które miały już wcześniej nową odsłonę wydarzenia Przetrwają najsilniejsi i chcieliby dodać coś od siebie? Śmiało, czekam na Wasze komentarze. Cześć!